He hapori nohinohi a Whirinaki i te tonga o Hokianga, ā, i whakahaerehia te kura reo tuatahi o te rohe i ngā rangi whakatā nei. I riro mā te marae o Mōria te kaupapa e manaaki, ā, tokomaha ngā tauira i tae atu ki te hui i kīia nei e rātou ko te Kura Reo ki Whirinaki. Hei tā Hānia Douglas ko te tokomaha i tae atu te tohu o te kaha hiakai, o te kaha pīkoko o te marea o Te Tai Tokerau ki te reo Māori. He hui mō te oranga o te reo o te kāinga i tū ki Whirinaki. Ka nui te hari o te ngākau i te ahei i te kaha tini o ngā whanaunga i takahi mai i te nuku o te whenua i ngā rā tata nei kia noho huihui ai mātou i roto i te reo o ō mātou tūpuna. Tērā te whakapae, ahakoa ngā mahi nui kua oti, kei te ngoikore tonu te reo Māori, ā, kāore i rerekē mai i tēnei hapori tuawhenua i Te Tai Tokerau. Nā reira i whakatūhia ai te kura reo tuatahi o taua takiwa i te wiki mutunga nei. E mimiti haere ana te puna kaikōrero i konei i te kāinga nei, nō reira he kaupapa pai tēnei hei whakaora, hei whakatītina i te hunga hiakai ki te reo Māori. Ahakoa te kaha o te korikori o te reo Māori, Ātia titiro tāua ki hea i tēnei wā nei, ka nui te korikori, erangi e ngoikore tonu ana. Heoi anō, i ohorere te kāhui whakarite i te nui o te hunga i tae ake ki tā rātou kaupapa, he tohu o te tupu o te hiakai ki te reo. Ko te mea kite ake ana ahau i konei āianei nā, ko te haka pau kaha o ngā uri o Ngāpuhi i tēnei rā Ki te hakaara mai ano i te reo i mahue mai i o matou matua tupuna. Mōhio ana tātou ki te karangahia tētahi hui ko te kohi moni te pūtea. E kī pai katoa te whare, engari ki te karangahia tētahi hui mō tō tātou reo te take, e, ko te kuia me tana mokopuna anahe, nō reira kua tino whai hua mātou i te nui o te marea kua tae mai ki runga i a mātou. Ā, ko te āpōpō o te reo o Ngapuhi te kaupapa matua e anga whakamua ai te iwi. E anga mai ana ngā tini whanaunga o roto o Ngāpuhi huri noa i Te Tai Tokerau, puta atu ki te ao whānui, ngā mea e whai pānga ana ki konei. Kua tīmata te hokihoki mai ki te kainga, ki te rapu, ki te aru i tō rātou reo, i tō mātou reo. Hei tuku atu ki a mātou tamariki, ā mātou mokopuna, kia kore ai te reo Ō mātou mātua e warewaretia ā ngā tau e heke mai nei. He tuatahitanga tēnei momo hui mō te hapori o Whirinaki, engari ko te hiahia kia tere tonu te waka i konei. Nā reira kua whakarite kētia kia tū anō te hui hei te Mahuru. Hānia Douglas, Te Karere.